Ak en county nebo Kericho ko kaibor kaimetab kei chemung'arainik chebo bodaboda en county noton nebo Kericho en kit nekamwa kole kokolany barak yautik chebo chorsetab pikipikishek en county noton, ole kamach kampunishek cheoldo pikipikishek kotuiyo ak ichek asi kong'alalen oret nebo keborien yautik choton. Winnie Towet ak koindab logoiwek choton. Kondochin nebo ng'echeret en chemung'arainikab bodaboda en county nebo Kericho Peter Kigen komwa ichek kole kokwo barak chorsetab pikipikisiek akot en betutab raini kokang'al chemung'araindetab bodaboda chorik ak kochoren bodaboda. Kakoeret ng'alek chekeng'olekei en taonini. Kong'et bikyok komakongen kit neyoe. Kilein maal pikipiki ak kimutun keunchi ut ko inyeken. Ko nguni en incident nekokiibe pikipiki, kakimwoe kele kakiib pikipiki nguni ndekere KMER no 019B ako Boxer 100 kokiibe en Buruku nguni. Andamun kaking'al chito kelei kebe Ketepa yono, ak kelei kakeker kachobok pikipiki ngeba en Buruku yuno kesachen ak kebir photocopy in logbook. Ngobore ite biik yun, ko chito nomi tuan, ko ngotesetai yoe photocopy nino kakilei kisachenun, kole naal beek ero. Kaal beek ak kwalda pikipiki any. So kaba beek, kaba pikipiki, ama pikipiki, ama beek, ama rabinik. Kang'et werikan ak logbook. Kekere kele kakoyach, kakemach any ngunon keker kele ng'alekab chu kioldo pikipiki second hand, kemoche kecheng'chin a designated place ndamun matakenai kele nee netesetai. Kamwochi ine kampunisiek cheoldo pikipikisiek en county niton kotuiyo ak ichek asikocheng ortinwek chebo koborien chorsetab pikipikisiek. Kit age kora nekikere kele kamach koik challenge en echek ko ki biikab pikipiki, ko ng'alekab mogo. Ko nguni komi incident nekikioldechi chitab Ainamo ireu pikipiki en mogo. Ako mi chito nebo Bomet nekiripoten pikipiki ako tinye logbook ako tinye number plate. Now matakenai kele chorik ng'o. Is it kampunit, is it ng'o? Ko kakamach kenai ine ng'alechu kiundani. Ako kakeker tangoita kokotoi mogo chemomoe cheskipenech en Kericho ak kwoe makosaisiek. Wendi olin momi makosa. So, kikoini kityo 14 days mogo. Ab kimi ak chairman chebo wardisiek ero, kikonu 14 days komwowech kole kimoche kenai kele kiyoito ano kasit tugul. So kimoche kelei mogo 14 days, kemoche results. Kosom chemung'arainikab bodaboda en Kericho koik agenge ak kostoengei ng'alekab bolotet. Kemoche kemwoin bikyok en Kericho ninyonet kelenchi kakoit musimu nebo siasa. Oikun very keen, chi age tugul non nyokeng'olin ak otil tuyet komakinai kandoik koiku ng'alek en taonini. Ndamun mara obongoni oser maiywek en taonini karon kelenchech biikab boda. Ingen ile yewe chitab boda as biik oeng'u somok kekonin 200, 500 anan 1000 ak ilele kakemwa ak ipangan kit nemonoto karon koik ng'alek. So kakikonu warning en bichon omoche sinyoyumotikei oibo boda chito. Oyoe tuyosiek chemochoto chebo kisiasa without our nodding, without our concern. Kesirekei. Amakilelen kakieten chito uhuru nebo expression. Kakilelen kityo yon imoche iyai tuguchon matiyai in the name of boda. Ndap kot ibo boda boda ak iwe tuguchon komomi besiet nebore king'olu, kilen biikab boda chekomwa kole. Mtu yoyote pia mwenye ana intend kulaghai watu wa pikipiki, wafanyibiashara hasa. Juu nyinyi macustomer nawatetea juu mnaitwa watu wa pikipiki, wacha niwaite macustomer juu hamjui jina yenyu. Wale mnajaribu kulaghai macustomer, ukiwa unaendesha pikipiki yenye haina number plate. Tunaambia macustomer wote, usipande mtu yeyote mwenye hana pikipiki yenye number plate yenye inasomeka. Soma namba ya stage pale mbele ya mudguard, jua anaitwa aje na uchukue namba yake kabla mjaamuka hapo, muflash. Juu saa hizi kuna watu wamechukua advantage ya kuendesha pikipiki na unabeba customer kuanzia saa 2, haujulikani wewe ni wa wapi, alafu baadaye tunaletewa kesi. Koboisien Kigen kasaratan kocher kipsomaninik en kasari miten en kamung'et koboisien boroindo komie ak kostoengei atebet nemakararan. Tocho koitu kaa otokotin en kaa, kobutok ng'otono, kobwan ong'oisen, obwan otemisen, ko kot imoe iyai pikipiki lakwetab sukul, nai ile momi certificate, certificate imuch kochurin anan kosto kelek. Starehe chon ibwone ptoin olakitu ground any, kimi ground echeket any. Warning, lakwet age tugul nebo sukul mengenomchin pikipiki. Kiwonenok from the office nebo county, nebo sub county tugul lo, kele lakwetab sukul, shughulikan ak sukul. Momi certificate ireu. Uyai kasing'ung tun ketar sukul iamuan kokemetoi inyon kasit ndap kasit kasit. Tabia mbaya inye chonyonetekei ra kobore ile kakimi kasit ak ikome. Echek kemi kasit akwek obwone tangoita. So lakwa age tugul nebo sukul. Ako kenome menyo sigindet ile, "Oo, lakwet ile toretwon." Ite kap police ako kibendi baka kotini. En komostanyin ko kamach neindochin security en bodaboda Philip Kemboi chitukul korib ng'atutik ak kotegis chemung'arainikab bodaboda. Biik chok chebo bodaboda, kuna sheria yenye tunafuata. Kotab bodaboda. Chitugul korib ng'atutik chebo bodaboda. Karon kait kingen nguno kerat sukul. Komese karon nyokochang'an derevaek chekete, kemut chitab bodaboda en batai. Ko kamwa ale, ongetekis ng'atutik chok chebo bodaboda sikekirinden aitwogik chemuche kobit. Ko chitugul ketekyi sheria. Watu wa siasa, every ward komiten office nebo bodaboda. Ngot imokyinige toretet en 30 wards chekitinye en Kericho County, imake sure ile kebun ofisitab bodaboda en every ward sinyoru usaidizi asong'alal ak kandoik chebo wardishek choton sikekoshin ole kimuchi keyaiten tugul kasit. Echeket ketekisi chitugul neo ak neming'in, lakini ongisub sheria chebo kotab bodaboda. Kamong'e alak en chemung'arainikab bodaboda en taonitab Kericho ak komwa kole moting'en imanit kampunisiek chebesendechin icheket pikipikisiek en kamwa kole en kasarwek chechang kobwotyin kole icheket chechore pikipikisiek akot en kasari koketestai kebaorionchi chorsetab pikipikisiek en county niton. Aripotenchini Asai TV logoiwekab emet en county nebo Kericho, kainenyun ko Winnie Towet.